Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir soru gelmiş. Nisap miktarında parası olmayıp çok değerli herhangi bir eşyası veya tarlası olan kişinin de kurban kesmesi vacip midir? İmam-ı Azam'a göre kurban nisabında malın zekat gibi nami yani artıcı olma şartı yoktur. Kurbanın vücubiyeti için altın, nakdi para şart değildir. Asli ihtiyaçlar dışındaki bütün mallar hesaplanır. Kişinin oturduğu evi, arabası, evde kullandığı ev eşyası asli ihtiyaçtır. Nisap miktarı değerinde tarlası, tesbih koleksiyonu, tablo ve değerli herhangi bir eşyaya mala sahip olan kişinin de kurban kesmesi vaciptir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.